ti ffeindio. Rwy'n wedi gwisgo disiau chwaraeon ac efo gwas hir brown. Wel, dim fer 5'1" ydy hi. Dwi'n. Dwi wedi gweld hwn o blaen. Meifod. Mae hyn yn fishy. Wyt ti'n iawn? Dwi wedi ffindio beth? Na, dwi wedi dyma trwy'r dydd. Does dim hyn o'r fingerprints yn efo? Jeff y chef na so dim yn rhaid o'n gwisgo munig. Na, mae'r DNA yn gwahanol i unrhyw beth dwi erioed i gweld. Mae hyn i gyd yn fishy. Da ni yma 9:00 dydd Llun. Be o'ch di neud 9:00 dydd Gwener? Gweithio Meifod. Oedd na beth ar goll? Na. Nath ni ffindio hwn ymwl corff. Ti rhywbeth i ddweud? Na. I siŵr yn byd arall i'r boll? Na. Wel, nath ni gofyn wrth y bobl Meifod os yna beth ar goll ar y gwrn nhw di dweud yna beth fel ar goll. Bidio. Dwi'n gwybod chdi nath ni do, hyn os na dim. Helo? Ia? Corff arall! Iawn. Sori, gyd i fynd fan. Ha, ffeil. Dyma'r tri corff. Maen nhw gyd yn deud debyg. Dyma corff 1, cafodd ei ffindio yn Ogof. Dyma corff 2, cafodd ei ffindio yn y Coedwig. A dyma corff 3. Cafodd ei ffindio yn y parc. Tri corff identical, mae hyn yn fishy. Mae hyn i gyd yn fishy.